gearrscéal an Gunna. Diolch Victor y mwgwr o sa hwyr amach, ba nawyd e. Fi Victor ag caihu casog o rosta, yna hi ag board. Is pís a mai session ag pwyntiol don Gunna a fi an mord. Diolch Pierce an Gunna, gan sim le ag an. Bhí sé buartha agus nervíseach, ach ní ligthú sé féin go raibh. Ba nabhaid an buachal eile an taobh eile. Ní hé seo an chéad fiasa a tháinig mé. Tá sé go deas, ach tá gunnaí níos láide agus níos fearr ná session agus ag stáinú Victor an ama. Bhí sé gentúram go raibh Victor sé bliana déag díos thuais leis féin. Bhí sé dathúil lí, agus ag Pierce go líonú sé péadúlgas a chur air, níor bheitachán Tá sé an am dúinn tasú session ag lí a bheola. Lord Victor, caithfí tú a thuiscint nach bhfuil nimh im chrídait. Sé dúirt an club, más míon lam a bheith am bháil, tá an dúglas se orm. Níl aithne bé agam ort, ach go gaiithín tú casóg glas. Agus caiithín tasa casóg óráiste. Tuigim an scéal, bhí mé ag géirí rá, an bhfuilimiid an ihe a haithú ag caint nó an rahamid an ibre. Sé tá mé géirí a rá sa Victor, nó go bhfuil dúrgus orm ba bhailam a bheith am bháil. Tá an aséanta seo idir an dá aiceama. Okay. Is mar seo a thocraí mar dhéanú. Tasa agus mise. Ní acha mé tasa riamh ribhe seo. Níl sé pásanta. Ní acha mé tasa ach urad. Ach nílam sa chórsanacht ach le blian anuas. Bhí cónaí orm I Ballymurphy ribhe sin. Tá dearafúr agus beirt dearacharacha agam. Tá dearafúr agus dearachar agam. Lig Victor osna. Tá sé thar am agan tasú. Fiach sé suas an Gunna gamáil agus dascail sé an sorchóir. Thóg sé orthar ón mórd, gúin sé an sorchóir agus rothlaí sé Round and round she goes, and where she stops nobody knows. Dyn hi mise an chéad hasú. Cén fá sa Pierce, táim sásta an chéad scaoileú a dhéanú. Táim ag cuidiú leat. Seads go mhain hi mé ma chean díam an chéad uair. Tugtar rúléad rúiseach chláis seo. Níl cíl bé leis. Leis sin thur Victor an Gunna le na chluis agus bhfuil sé an tionscan. Bhfuil an clic sorchóir folamh. Glan Victor an talas dá éadan agus thug sé an Gunna de Pierce. Tasa anis, níl deachtracht bé leis. Chimmel Pierce an talas dá was le na bhríste. Thóg sé an Gunna ina láimh agus scrúdi sé Is úras mai Is mailam úrlas chumasach. Eintíam leat sa Victor. Tá sé rintin agam dalasteach san aram amachchan seo. Is mailam jailá le Gunnaí. Ba bhain lamsa le stáil san aram freisin, ach ní thorthú mam ceaddam. Piscéile is feardam casú. Rothlaí Pierce an sorchóir, thur sé an Gunna le na chluis,
dúinn sé huaile, har sé an sionscan. Freb a chrí agus stoppa anol. Click. Thir sé an Gunna an mórd, a láha ag cre. Baineann sé plabasat nach nielan sa vector. Clean Pierce a chean gan ochel as. Mis a rí sa vector, níl an bhfuil an Gunna a rothlú, a thorthaigh a chean agus an tionscan a bhrú. Click. Chiapas go raibh a forsente an uairsin. Thula mé na hangil ag sinimir a chláirsaí sa Pierce ag gaire. Thosaigh an bhirt ag gaire os ard. Níl slíníos fearr le máchan a hailú. Caithfí mé é a bholu do ma check. An bhfuil check agat a dtíar Pierce. Tá, Joanna is NMG, le gruigu agus súile donna. Is tóidam go bhfuil aithne aga murthaí. Se, is óldam cehí. Is check jassy. Is maile mí sa vector. Beidir go bhéú an trúrag an búlú da hasúan is. Bhí an bhirt ag dul i deithí an Gunna. Rug Pierce agus bhúil sé. Click. Bembridge an seo go maidin sa vector. Curhamid pillar breise is teach. Curhí sin leis an seans. An bhfuil tú tiltsenach. Tá. Nach é sin an fág ó bhfuilimid an seo. OK. Gá orthar sa sarthór. Tá misnach agat Pierce. Is agat atá an misnach. Dá bhhabhta. Thóg Victor an Gunna ina láimh. Is síú leam nar bhuailimar le chéile roimhe seo. An maile na lads i do chlub. Is cuma leam fuhu. Ní glíonn cara réon na díobh. Ach níl clubbar bí eile agan. Tá is agat féin. Sin mar atá saoil. Stad, stad. Bhí an Gunna le héad an Victor. Catach tear. Fuach. Is duine cróga tú. Líon an clic an seomra. Slán a ríis. Fiú sa Victor. Cheap mé gur a dearú leam an uair sin. Amatí tagan bauta agla orm sa freisin. Bhí lads sa club ag fanóid fuim. Dá méhu isach. Caithfí duine famach tún agus a smuointe I chealt sa Victor. Tá daoine an nach féidir muín a thur antu. Is minic ar hen smuoinú leam gur raibh amateach amachchas amach an chlásaíocht a bhíonn ar siúl ag buil an club. Cén fá go mbíonn ort an drachaíde a thabhairt do dhuine éigen tuis gur prad dú é. nó gur tháinig sé isteach I do fleiste. Tá saoil an chasta. Tá sin amdam. Thóg Pierce an Gunna suas. Click. Chiapas ná ndéantha sa Victor. Tá crí láidir agat. Curhamid orthar eile isteach. Trí filéir. Sásta? I raibh leat. An neachí tú ag báú arachta ar an lacharíú. Uair a bháin na Joanna. Thaithn sé leam. Cad fuat féin. Ní raibh mé ar an lach. Ach ba bheith leam. D'ardí Victor an Gunna. Click. Ma cheol hu Victor. Slán a ríis. Níl fan róhór orm seall saoile ag lachu. Níl deachreacht ar bí an Pierce. Ná bí ag smuoinú air. Teachú tú slán. Feiceam gur calma an duine tú. Déit mis.
Cadé? Déidir mis rá gur lenamar den láhach agus nar hála éonrad. Níle is agam. Ceart go leor, casú a bháin eile agus éireáid as. Is cumas a diawl faoin club, ná bachló. Bear lom tú a bheith agam mar hara. Casú a bháin eile sa pírs. Dearú leis an fleiciacht. Bádóireacht an lach. Búlú le Gunna agus cardjas adrim. Chra an plescú an siomre bag. Bhí le a chin imithe. Bhí cré agle le feicáil is súile Victor.